Dans la vidéo d'aujourd'hui, nous allons parler du ronflement. C'est quoi le ronflement? Pourquoi est-ce que certaines personnes ronflent pendant les sommeils? Pourquoi certains enfants ronflent aussi? Pourquoi une personne qui auparavant ne ronflait pas, mais à un certain moment, il va commencer à ronfler? Quelles sont les conséquences qu'un enfant peut connaître suite au ronflement? Et qu'est-ce qu'il faut faire pour résoudre ces problèmes? Tout ça, nous allons découvrir ça dans cette vidéo, juste après les jingles. Salut à vous, moi c'est Dr Moïse. Sur cette chaîne, je parle de la santé et de la médecine parce que je suis convaincu qu'au-delà de tout ce qu'on peut avoir et savoir, il est important que nous puissions être en bonne santé, car sans la santé, tout ce que nous avons et tout ce que nous savons ne valent rien. Raison pour laquelle j'ai mis en place cette chaîne pour vous donner l'information sanitaire, la bonne et la vraie, par des professionnels de santé qui vous aidera d'être en bonne santé et de pouvoir mieux connaître votre corps et éviter certains problèmes de santé. Et donc, si vous voulez tirer réellement parti et profit de cette chaîne, je vous demande de vous abonner sur cette chaîne, d'activer la cloche en choisissant toutes les notifications pour que vous ne ratiez aucune des vidéos santé que nous publions régulièrement sur notre chaîne qui vous apportera à vous du très bon contenu et vous aidera à être en bonne santé. Comme je le disais tout au long de l'introduction de cette vidéo, aujourd'hui nous allons parler du ronflement. C'est quoi le ronflement? Le ronflement, c'est un bruit qui apparaît lorsqu'une personne s'endort. Mais d'où viennent ces bruits? Ces bruits, ce sont des bruits liés à la vibration de certains organes, notamment les voiles du palais, notamment la base de la langue, mais également aussi les pharynx et parfois aussi la luette. Ces organes vibrent et produisent des bruits lorsque pendant que nous dormions, l'air a du mal à pouvoir traverser. Nous devons savoir que lorsque nous dormons, notre bouche est globalement fermée, l'air passe par le nez pour passer par les pharynx. Du pharynx, ça va prendre les larynx, la trachée jusqu'au niveau du poumon. Il est important que l'air puisse passer en permanence parce que bien que nous sommes endormis, nous devons continuer à respirer. Parce que lorsque la respiration s'arrête, notre vie également s'arrête. Donc la respiration étant un élément vital pour notre santé, pour notre vie, et donc nous devons continuer à respirer. Mais il arrive que lorsque nous respirons, que l'air a du mal à respirer. Et lorsque l'air a du mal plutôt à passer. Et lorsque l'air a du mal à passer, ces différents organes vont commencer à vibrer. Et cette vibration va entraîner des bruits. Et ces bruits-là que nous appelons les ronflements. Ces problèmes peuvent toucher à la fois les enfants, mais également des adultes. Mais quelles sont les causes du ronflement? Les causes sont multiples. Nous allons regrouper en deux grandes familles. Il y a des causes anatomiques et il y a des causes fonctionnelles et généraux. Les causes anatomiques, il y en a plusieurs. Entre autres, lorsqu'une personne a un voile de palais long, mais également très mou, lorsque la personne a une luette volumineuse, la luette, c'est quelque chose qui est un peu pointu,
qui est rattaché au voile du palais. Le palais, c'est la partie supérieure de la bouche. Ce palais est subdivisé en deux parties. Il y a le palais dur ou osseux, qui est un peu plus devant. Si nous touchons là, ça le palais. Mais quand on passe un peu plus derrière, vers la gorge, et donc vers le pharynx, vous avez la partie qui est derrière, qui est charnue. Si vous touchez cette partie, ça va vous donner l'envie de vomir. Cette partie est appelée le voile du palais. Alors, lorsque le voile du palais est long et mou, lorsque la personne va dormir, ça va commencer à vibrer parce que quand c'est beaucoup plus long, ça empêche l'air de pouvoir passer normalement et donc ça va entraîner le ronflement. Lorsque la luette, qui est la partie médiane postérieure du voile du palais, est également voluminée, ça va bloquer également les passages normaux de l'air. L'air ne va pas bien passer et ça va entraîner les ronflements. L'autre cause du ronflement, ça peut être une macroglossie. Une macroglossie, c'est quoi? C'est lorsqu'une personne a une langue volumineuse. Lorsque la langue est volumineuse, ça va remplir la bouche, ça va basculer un peu vers l'arrière et ça va empêcher à ce que l'air passe normalement au moment où la personne dort et du coup, ça va entraîner les ronflements. Les ronflements arrivent également lorsque vous avez des amygdales qui sont hypertrophiées. Dans la vidéo précédente, nous avons dit que les amygdales, c'est deux petits organes qui sont un peu ici, à la base du pharynx, hein, donc là, à la base du cou, et que ces deux organes, lorsqu'ils sont inflammés, lorsqu'il y a l'inflammation que nous appelons une amygdalite, souvent chronique chez certaines personnes, ça va augmenter du volume suite à l'inflammation. Et lorsque ces amygdales augmentent du volume, ça va encombrer, étouffer, et lorsque la personne va dormir, en particulier les enfants, mais il y a également des grandes personnes, des adultes qui ont des amygdales hypertrophiées, lorsque la personne va dormir, aura du mal à pouvoir respirer correctement. Étant donné que la respiration va devenir difficile, le ronflement va s'établir et que la personne va se mettre à ronfler. Et les ronflements arrivent également dans des situations où vous avez une rétrognathie mandibulaire. Terme beaucoup plus technique, c'est-à-dire lorsque la mâchoire inférieure est plus reculée vers l'arrière, c'est une anomalie maxillaire, une anomalie des mâchoires. Lorsque la mâchoire est reculée vers l'arrière, on appelle ça une rétrognathie, la personne va également avoir des problèmes de ronflement. Ça, ce sont les quelques causes anatomiques que l'on peut citer sans pour autant oublier lorsqu'il y a une déviation du septum nasal, quelque chose qui sépare les nez en deux. Vous avez des orifices narinaires et au milieu, il y a un septum nasal. Lorsqu'il y a une déviation du septum nasal, donc le côté où il y a la déviation, l'air aura du mal à passer et donc la personne va se mettre à ronfler. Et lorsque vous avez également une hypertrophie des cornées, les cornées c'est des petits os qui sont à l'intérieur du nez. Lorsqu'on regarde, vous allez voir à l'intérieur du nez, vous allez regarder, vous allez voir deux petites boules comme ça. On appelle ça des cornées. Lorsque vous avez également une hypertrophie des cornées, ça va empêcher également l'air de pouvoir passer normalement et donc la personne va avoir les ronflements. Donc ce sont là les causes anatomiques qui entraînent le ronflement. En dehors des causes anatomiques, nous avons parlé des causes, des facteurs généraux qui peuvent entraîner les ronflements, parmi lesquels nous avons l'obésité et la prise de poids. Généralement, vous allez voir que lorsque la personne se met à prendre du poids, s'il ne ronfle pas, il va commencer à ronfler. Et donc, vous devez savoir que les ronflements ne touchent pas seulement les hommes, ça touche à la fois les hommes et les femmes, ça touche également les enfants et les adultes. Mais les causes sont multiples. Globalement, pour les grandes personnes, les adultes, c'est lorsqu'on prend un peu plus de poids, que ce soit un homme ou une femme, lorsqu'on prend du poids, nous allons commencer à ronfler parce que la prise du poids
va nous empêcher au moment du sommeil de pouvoir bien respirer. Et lorsque l'air ne passe pas normalement, ces organes vont commencer à vibrer et donc les ronflements vont avoir lieu. Les ronflements arrivent également lorsque la personne est très fatiguée, lorsqu'il y a une fatigue importante, la personne qui ne ronfle pas habituellement, ces jours-là, il va ronfler parce qu'elle est fatiguée. Les ronflements arrivent également avec les vieillissements. Les ronflements arrivent également lorsqu'on prend certains médicaments comme des sédatifs. Donc, les ronflements arrivent. Donc, vous comprenez par là que les ronflements ont plusieurs causes. Mais l'un des ronflements les plus importants sur lesquels je vais attirer votre attention, c'est lorsque les ronflements touchent les enfants. Lorsque un enfant ronfle, ça signifie qu'il y a un vrai problème qui mérite d'être résolu. Et dans la grande partie des cas, c'est lorsque vous avez des hypertrophies des amygdales. Lorsque les amygdales sont hypertrophiées, ça entraîne des ronflements. Et le problème d'hypertrophie amygdalienne va avoir des conséquences non seulement au niveau de la bouche, mais également au niveau des voies respiratoires, qui nécessitent à ce que l'on puisse prendre en charge correctement. Sinon, beaucoup de problèmes vont s'installer et voilà, l'enfant plus tard va avoir beaucoup de problèmes, beaucoup de difficultés, que ce soit au niveau de l'audition, que ce soit au niveau du positionnement des dents, que ce soit au niveau de la croissance des mâchoires, que ce soit au niveau des poumons. Tout ça, des problèmes vont arriver. Je vais faire prochainement une vidéo où je vais parler des amygdalites et des hypertrophies amygdaliennes, surtout les conséquences qui touchent d'autres organes lorsqu'un enfant. Mais quoi qu'il en soit, si vous avez un enfant qui a ces problèmes, vous devez l'amener en consultation. Pour nous retrouver, nous sommes à Brazzaville et à Pointe-Noire. À Brazzaville, nous sommes sur 49 rue Lénine, à Mongali, dans la Sainte du cabinet médical Espace Santé Famille. À Pointe-Noire, nous sommes au centre-ville de Pointe-Noire, dans les cabinets médicaux Excellencia, au rond-point Kassaï. Nous sommes dans les mêmes bâtiments que la pharmacie de l'hôpital, juste au-dessus de l'agence des voyages Djepour et en face de Megastore. Vous y trouverez personnel de santé qualifié et un équipement approprié afin que vous puissiez bénéficier des soins de santé de qualité. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de nous écrire dans les commentaires ou bien sur nos numéros qui sont affichés au bas de cette vidéo. À très bientôt sur notre chaîne pour d'autres vidéos sur la santé.